Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vakatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tu vakarau na noda vanua ena kena vakananumi na ika49 ni siga ena noda tu vakataki koya ena siga ni mataka. Ena gauna vata oqo, ena 1968, a vakananuma kina o Joji Volau, yabaki 66, na nona veitomani ena kena vakananumi na siga kei Viti ena yabaki oya. Tukuna o Volau ni a vakayacori kina ena imatai ni gauna ena Albert Park na soqo oqo, ka vuqa era tokara na roka drokadroka ena soqo lagilagi oya. Ia ena tomani tiko ena siga ni mataka na soqo ni kena vakananumi na noda tu vakataki keda ka marautaki tiko ena dua na voli ni vakaivalu e Suva. Ena vaqaqacotaka tiko na tabana ni ovisa na nodratou yadrayadravi ena bogi nikua me yacova na mua ni macawa. Tukuna o Ana Naisoro, na gusu ni vosa ni ovisa, ni na yadravi tiko na veivanua osooso eso ena kena laurai me muri tiko na lawa ena veisiga. Rau na cakacaka vata tiko na tabana ni ovisa kei na tabana ni veilakoyaki e vanua mamaca ena kena yadravi na vale ni veivakamarautaki kei na kena yadravi na veigaunisala eso ena noda vanua. E dua na bolebole levu e tiko ena gauna oqo vei ira na loya, sa i koya na veika e lavaki tiko mai ena matabose ni Financial Intelligence Unit. Ena nona vosa tiko ena komiti ni palimedi, tukuna na vunivola ni matabose ni loya ena noda vanua, Amena Vulaono, ni vuqa na kabani ni loya era vakayagataka e 80 na pasede ni nodra gauna ena kena biu vata na ripote e dau lavaka tiko mai na matabose oqo. Na cakacaka oqo e oka kina na kena vakarautaki na ripote eso e sivi ni 10,000 na dola na ilavo e okati kina. Oqo e dua na leqa e sotavi sara tiko vakalevu ki na matabose ni loya ena noda vanua. Ki na qito, vakaraitaka na nona vakanuinui vinaka na noda iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, vei iratou na noda cauravou ena vuku ni kena vakarautaki na sota kei na timi ni Welesi. Tukuna o Bainimarama, ka peresitedi tale ga ni soqosoqo ni rakavi unioni ena noda vanua, ni dodonu me ratou vakanamata vakatabakidua na cauravou ena sota namaki oqo. E kuria ni na tomana tiko ga na nona veitokoni ki na noda matatimi, vakabibi ena kena vakananumi na nodrau a sota o Tevita kei Koliaci ena iVola Tabu. Rau na veiqedravu tiko na noda matatimi ni Flying Fijians kei na timi ni Welesi ni vo e 15 na miniti me 10 na kaloko ena bogi nikua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talevi au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.